אדוני יהיה עוזר לי, הפכת מספדי למחולי, פיתחת שקי ותעזרני שמחה למען יזמרך כבוד ולא ידום, אדוני אלוהי לעולם עודך. Page 82, the Mourner's Kaddish. All those in mourning observing a yahrzeit. יתגדל ויתקדש שמי רבה. Amen. בעלמא דברה קירותי וימליך מלכותי, בחי יכון וביום יכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב, ואמרו אמן. Amen. יהי שמי רבה מבורך לעולם ולעולמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל לשמי קודשה בריחו לילה מכל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דאמירם בעלמא ואמרו אמן. יהי שלם רמב"ם בן שמעיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל. יעשה שלום, יעשה שלום, שלום עלינו ועל כל ישראל, ואמרו אמן. We rise, page 83 for Pesukei de Zimra with Baruch She'amar. ברוך שאמר והיה העולם, ברוך הוא, ברוך עושה וראשית, ברוך אומר ועושה, ברוך גוזר ומקיים, ברוך מרחם על הארץ, ברוך מרחם על הבריות, ברוך משלם שכר טוב לרעיו, ברוך חי לעד וקיים לנצח, ברוך פודה ומציל, ברוך שמו. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, האל האב הרחמן ומהולל בפי עמו משובח ומפואר ולא ראשון חסידיו ועבדיו, ושירי דוד עבדך נהלל לך אדוני אלוהינו בשבחך וזמירות, נגדלך ונשבח ונפארך ונזכיר שמך למליכך מלכנו אלוהינו יחיד חיל העולמים, מלך משובח ומפואר עדי עד שמו הגדול, ברוך אתה אדוני מלך מהולל בתשבחות. You may be seated, page 96, Ashrei. אשרי יושבי ביתך עוד יעללוך סלע, אשרי העם שככה לו, אשרי העם שאדוני אלוהיו. ארוממך אלוהי המלך ואברך שמך לעולם ועד, בכל יום אברכך והללך שמך לעולם ועד, גדול אדוני מולל מאוד גדולתו אין חקר, דור לבדור ישבח מעשיך וגבורותיך יגידו, הדר כבוד עובדיך ודברי נפלותיך שיחה, ועזוז נורתך יאמרו וגדולתך אספרנה, זכר רב טובך יביעו וצדקתך ירננו, חנון רחום אדוני ערך אפיים וגדל חסד, טוב אדוני לכל רחמיו לכל מעשיו, יודעוך אדוני כל מעשיך וחסידיך יברכוך, כבוד מלכותך יאמרו וגבורתך ידברו, להודיע לבני האדם גבורותיו וכבוד הדר מלכותו, מלכותך מלכות כל העולמים וממשלתך בכל דור ודור, צומח אדוני לכל הנופלים וזוקף לכל הכפופים, עיני כל אליך ישברו ואתה נותן להם בדרך עולם ביתו, פותח את ידיך ומשביע לכל חי רצון. צדיק אדוני בכל דרכיו וחסיד בכל מעשיו, קרוב אדוני לכל קוראיו לכל אשר יקראו באמת, רצון יראיו יעשה ואת שבתם ישמע ויושיעם, שומר אדוני את כל אוהביו ואת כל הרשעים ישמיד. תהילת אדוני ידבר פי ויברך כל בשר שם קודשו לעולם ועד, ואנחנו נברך אדוני מעתה ועד עולם, הללויה. We continue at the top of page 100, Psalm 149.
שירו לאדוני שיר חדש, תהילתו בקהל חסידים, ישמח ישראל בעושה, בני ציון יגילו בבלקם, יעללו שמו במחול ותוף וכינור יזמרו לו, כי רוצה אדוני בעמו, יפאר ענבים בישועה, יעלזו חסידים בכבוד, ירננו על משכבותם, רוממות על בגרונם וחרב פיפיות בידם, לעשות נקמה בגויים תוכחות בלאומים, לאסור מלכיהם בזיקים ונכבדיהם בחבלי ברזל, לעשות בהם משווה כתוב, הדר הוא לכל חסידיו, הללויה. הללו אל בקודשו, הללו ברקיע עוזו, הללו בגבורותיו, הללו כרוב קודלו, הללו בתק השופר, הללו בנבל ובכינור, הללו בתוף ומחול, הללו במינים ועוגב, הללו בצלצלי שמע, הללו בצלצלי תרועה, כל הנשמה תהלל אדוני, הללויה. כל הנשמה תהלל אדוני, הללויה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. ברוך אדוני מציון שוכן ירושלים, הללויה. ברוך אדוני אלוהים, אלוהי ישראל עושה נפלאות לבדו, וברוך שם כבודו לעולם, וימלא כבודו את כל הארץ, אמן ואמן. We rise, top of 101. ויברך דוד את אדוני לעיני כל הקהל, ויאמר דוד, ברוך אתה אדוני אלוהי ישראל אבינו מעולם ועד עולם, לך אדוני הגדולה והגבורה והתפארת והנצח וההוד, כי כל בשמיים ובארץ לכל אדוני הממלכה ומתנשא לכל הראש, והעושר והכבוד בפניך, ואתה מושל בכל, ובידך הכוח וגבורה, ובידך לגדל ולחזק לכל, ואתה אלוהינו מודים אנחנו לך ומללים לשם תפארתך. אתה הוא אדוני לבדך, אתה עשית את השמיים שמי השמיים וכל צבאם, הארץ וכל אשר עליה, הימים וכל אשר בהם, ואתה מחיה את כולם, וצבא השמיים לך משתחווים. אתה הוא אדוני אלוהים אשר בחרת באברהם והוצאתו מאור כשדים ושמת שמו אברהם, ומצאת את לבבו נאמן לפניך, וחרות עמו הברית לתת את ארץ הכנעני, החיתי האמורי והפריזי והיבוסי והגרשי לתת לזרעו, ותקם את דבריך כי צדיק אתה, ותראה את עני אבותינו במצרים, ואת זעקתם שמעת על ים סוף, ותיתן אותות ומופתים בפרעה וכל עבדיו ובכל עם ארצו, כי ידעת כי הזידו עליהם, ותעשה לך שם כהיום הזה, והים בקעת לפניהם, ויעברו בתוך הים וביבשה, ואת חוטביהם שלחת במצולות כמו אבן במים עזים. ויושע אדוני ביום ההוד את ישראל מיד מצרים, וירא ישראל את מצרים מת על שפת הים, וירא ישראל את היד הגדולה אשר עשה אדוני במצרים, ויראו העם את אדוני ויאמינו באדוני ובמשה עבדו. אז ישיר משה בני ישראל תשיר הזו לאמור, ובני ישראל את השירה הזאת לאדוני, ואמרו לאמור, השירה לאדוני כי גאו גאה, סוס ורכבו רמה בים, עזיהו זמרת אדוני, ויהי לי לישועה, זה לי וענווהו אלוהי אבי וברוממונהו, אדוני איש מלחמה, אדוני שמו, מרכבות פרעה וכילו ירה בים, ובחר שלשיו טובו בים סוף. תהומות יחסוימו, ירדו במצולות כמו אבן, ימינך אדוני נדרי בכוח, בימינך אדוני תרעץ אויב, וברוב גאונך תהרוס חמך, תשלח ארונך יחולמו כקש, וברוח אפיך נרמו מים נצבו כמו נד, נוזלים כפו תהומות בלב ים, אמר אויב ארדוף השיג, החלק שלל תמלא מאמו נפשי, אריק חרבי תורשמו ידי, נשפת ברוחך כי שמו ים, צללו כעופרת במים אדירים, מי כמוך באלים אדוני, מי כמוך נהדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, נטית ימיניך, עדיף על אמו ארץ, נחית בחסדך, עם זו גאלת, נהלת ועוזך, אל נווה קודשך, שמעו עמים ירגזון, חיל אחז יושבי פלשת, אז נבהלו אלופי אדום, אלי מואב יוחזמו רעד, נמוגו כל יושבי חנען, תיפול עליהם אימתה ופחד, בגדול זורך ידמו כאבן, עד יעבור עמך אדוני, עד יעבור עם זו קנית, תביאמו ותתאמו בהר נחלתך, מכון לשבתך פעלת אדוני, מקדש אדוני כוננו ידיך, אדוני ימלוך לעולם
ועד. כי לאדוני המלוכה ומושל בגויים, ועלו מושעים בהר ציון לשפוט על הר עשיו, והייתה לאדוני המלוכה, והייתה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו אחד. You may be seated, top of 104, Nishmat Kol Chai, the breath of all that lives, praises your name. Top of 104. Almost. You're almost finished. So you send me off? Thank you. Next. שחר פגישך צורי ומשגבי ארוך לפניך שחרי Nishmat Kol Chai. נשמת כל חי תברך את שמך אדוני אלוהינו, ורוח כל בשר תפאר ותרומם זכריך מלכנו תמיד, מן העולם ועד העולם אתה אל, ומבלעדיך אין לנו מלך גואל ומושיע, פודה ומציל ופרנס ומרחם בכל עת צרה וצוקה, אין לנו מלך אלא אתה, אלוהי הראשונים והאחרונים, אלוהי כל בריות, אדון כל תולדות, המעולל ברוב התשבחות, המנהג עולמו בחסד ובירותיו ברחמים, ואדוני לא ינום ולא יישן, המעורר ישנים, ומקיץ נרדמים, ומשיח אילמים, המתיר אסורים והסומך נופלים, והזוקף כפופים, לך לבדיך אנחנו מודים. אילופינו מלא שירה קיים, ולשוננו רינה כהמון גלב, בשפתותינו שבח כמרחבי רקיע, ועינינו מאירות כשמש וכירח, וידינו פרוסות כנשרי שמיים, ורגלינו קלות כאיילות. אין אנחנו מספיקים להודות לך אדוני אלוהינו ולאבותינו, ולברך את שמך על אחת מאלף אלפי אלפים, וריבי רבבות פעמים הטובות שעשית עם אבותינו ועמנו. ממצרים גלתנו אדוני אלוהינו, ומבית עבדים פדיתנו, ברעב זנתנו ושבע קלקלתנו, מחרב צלתנו ומדבר מלטתנו, ומחלאים רעים ונאמנים דילתנו, עד הנה עזרונו רחמך ולא עזבונו חסדיך, ואל תיטשנו אדוני אלוהינו לנצח. על כן איברים שפילגת בנו, ורוח ונשמה שנפחת באפינו, ולשון אשר שמת בפינו, הן הם יודו, יברכו, ישבחו, וישפרו, וירוממו, ויריצו, ויקדישו, וימליכו את שמך מלכנו. כי כל פה לך יודע, וכל לשון לך תשבע, וכל ברך לך תכרע, ולכל קומה לפניך תשתחווה, ולכל לבבות יראוך, וכל קרב וכליות יזמרו לשמך, כדבר שכתוב, כל עצמותיי תאמרנה אדוני מחמוך, מצילני מחזק ממנו, ואני ואביון מגוזלו, מידמה לך ומשיבה לך ומערך לך אליך גדול, הגיבור והנורא אל עליון קונה שמיים וארץ. נעלליך ונשבח ונפארך ונברך את שם קודשך כאמור, לדוד ברכי נפשי את אדוני, וכל קרבי את שם קודשו. האל בתעצומות עוזך הגדול בכבוד שמך, הגיבור לנצח והנורא בנורותיך, המלך היושב על כיסא רם ונישא. Yishar kochacha, Dr. Tal Dagan. Beautiful, very nice. Dr. Tal Dagan, Hachazan Hasheni. We continue in the middle of page 105 with Shochenad as we begin the Shacharit service. Natan, you want to dub any? Want to do Shacharit? So now we go from future son-in-law to future father-in-law, middle of 105. And anyone who's listening over on Zoom, we just need one more person to make a physical minyan. Hint, hint. Oh, Dr. Sam Friedman, who just celebrated his 89th birthday this week. You're our 10th. You're our mitzvah man. שוכנת מרום ומקדוש שמו שוכנת מרום וקדוש שמו ככתוב במסכת בלנו לשרים נווה תהילה בפיה ישרים תתהלה
בדברי צדיקים תתברך, בלשון חסידים תתרומם, בקרב קדושים תתקדש. אמר כל רבה בנכו בישראל בריתה יתבר ושמך מלכנו בכל דור ודור, שוכנו ולשלם לפרח אדוני אלוהינו ואבותינו, להודות לה לשבח ולפאר להדר, לברך לעולם ולחיים על כל דברי שירות ושבועות, דוד בן ישי עבדך משיחך. We rise, top of 106. השתבח שמך לעד מלכנו, האל המלך הגדול והקדוש בשמיים בארץ, כי לך נאה אדוני אלוהינו לאבותינו, שיר ושבח הללו זמרה, עוד בשאלה נשיא גדולה וגבורה, תפילות ותפארות ותשוחה מולכות, ברכות בהודות, מטה עולם, ברכת אדוני, מלך גדול ותשבות, אל הדעות אדוני הנפלאות, הבוחר בשם לזרוע מלך אל העולמים. יתגדל ויתקדש שם רבן, Amen. בעל מעדי ברכיר חוטא וימלך מלכותי, בחיי יכון ובימכון, בחיי דחול בישראל בגלה ובזמן גריב ימרו. אמן. יש מרבה מבורך לעולם ולמיה, יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ויתהלל ותשמר להודשך בריחו. לעולם מכל בחרתה ושירתה תשפטה ונמתה דמרה בעלמה ויאמרו אמן. ברוך את אדוני המבורך, ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אל מלך העולם, יוסר אור בורא חושך, עושה שלום בורא תקום. You may be seated, middle of page 107. המעשי לתנו בכל הרסות ולאותנו, ושבתם כל דבר לכל לקבל כשלנו כל מכיוון כל כך. אין כמוך אדוני אלוהינו בשעולם הזה, בן זולתך מלכנו עולם הבא, אפס ברך קורן למות למשיח, בן דומה לך משנתת המתים. אלא אדון כל המעשים, ברוך ומבורך בפי כל נשמה, גדלו וטובו מלא עולם, דת ודאו נעשה במותיו. פועל וכבודם לשמוע צלב ולכבודם חודש ולשבם כמו שבא ותונם לו כל צבא ורום, תפילת גדולה ושרפים ואופניים והיות הקודש. לאל אשר שבת מכל המעשים וישבי, יתגלה ויושב בכל כיסא כבודו, תפארת ויאמר שלך ותפארת גרמן. מזמור שלו משבת טוב לאדוני לבחיים פארות כל ושברוש בכל כל המהל מן העולמות שבעות שבת קודש. שמך אדוני אלוהינו יתקדש וזכר מלכנו יתפאר בשמיים מעל ולארץ מתחת. תתברך משירה שבמדיך ובמלכות בשעריך יפארך סלע. תתברך שורנו מלכנו גולנו ברך קדושים. השתבח שמך לעד מלכנו
ישר מסלם אשר משלב כל המורים ברום עולם, משפעים ברום ריאת, בכל דברי אלוהים ויים כל כולם. כולם אהובים, כולם ברורים, כולם גיבורים, כולם עושים במרסון גונם, כולם בחיבות ובקודשה וטהרה. בשירה בזמרה מרחם משמעים פרים, חדשים ומליכים. את שם האל, המלך הגדול הגיבור ונורא קדוש, וכולם מקבלים עליכם מלכות בשר בשמיים זה מזה, ונותן בשלה זה להנקדש ונתנועה, בשפה ברורה, בנימה קדושה, כולם כהדונים ואומרים בריאה, קדוש, קדוש, קדוש אדוני צבאות וקלוריס כבודו, בפניים הידך קדוש, פרשים גדול, מטסים למותם ושרפים, למותם משבחים ואומרים, ברוך כבוד אדוני במאור. לאל ברוך ייתן למלכות כשבוע וכלול חסות, מלכות חסות ושוות, ברוך כבוד ונפות, המדש בכל יום כל נשם כדם עושה כדור כינון מסתו, אור חדש על ציון תענית ושכה גולון וברוך. ברכת אדוני יסר מאורו. Page 111. אהבה רבה, אהבתנו אדוני אלוהינו, חמלה גדולה ואמרתה עלינו, אבינו מלכנו, בבורותינו שבתנו, בתלמודנו ולכל עצמנו לשון, לשמוע ללמד ולשון לעשות, ולחיים הכלול כל אלפיך, ברנן בתתיך, ודבן לבשתיך, ויד לברך וארור רצון שמך, ולבשרון המועד, כי בשם קודשך הגדול ונרבתנו לכל בשעתך, ואבינו לשלום ארבע כרפות הארץ, תורכנו לציינו, כי אל פולו ישועות אתה, ופונות כלול לשון, ברבותינו שלך הגדול, סלע באמת, להודות לך בבא, ברוך אתה אדוני, הבוחר בעמו ישראל בבא. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ואהבת את אדוני אלוהיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מולך. והיו הדברים האלה אשר אנוכי מסביך, הימה לבבך ושינמת לבניך, ודיברת בם בשבתך, בביתך ובלכתך, בדרך ובשוכבך ובמך, וכשרתם לעוד על ידיך, וכתבתם על מזוזות ביתך ושעריך, וכתבתם על מזוזות ביתך ושעריך. היה אישה ומתרוס. ונתתם את סמכות במוסף, הישמר לכם פן מוסף, ואתם למדתם אותם אתמול לדבר משבתך ובביתך ובלתך ובדרך. למען ירבו ימיכם וימי בניכם, על אדם אשר נשבע אדוני אליו תכבד להם כשמיים על הארץ. ויאמר אדוני אל משה לאמור,
דבר אל בני ישראל, במטלהם עשו להם סיסית, על כנפי בגדיהם לראותם בנות סיסית, הכנפת אל תכלת, והיה לכם לסיסית, וראיתם ושחטתם את כל מצוות אדוני, ועשיתם אותם לא תתירו. אחרי לבבכם ואחרי עיניכם, אשר אתם זונים אחריהם, למען תזכרו ועשיתם את כל מצוותיי, והייתם קדושים לאלוהיכם. אני אדוני אלוהיכם, אשר הוצאתי אתכם מארץ מצרים, להיות לכם לעולים, אני אדוני אלוהיכם. אדוני אלוהיכם, הם יוצאים לכל בקיים. לדור ודור הוא קיים ושמו קיים, בכיסא נכון מלכותו ומנותו לעד קיימת. בורים אמת ואמונה ויעבור. אמת שאתה אדוני אלוהינו ואבותינו, מלכנו מלך אבותינו, גולנו גול אבותינו, יוסרנו ישועתנו, פודין מסילנו ממשלנו וכהן אלוהים זולתך. עזרת אבותינו אתה הוא מעולם, מגן ומשיח לנו בכל דור ודור. משפט אחרון אתה ראשון ואתה אחרון ברכה למלך מוחכם סמך ועשרה יסרים מלכו יושב לכו ישבים רומו ונתתם ידיהם לצמרת שעות פירות ודעות מלך למלך היום גדול ונורא משיב לכל מהם סלבים פוסל אהובים פונת תלים ועושה לעולם ונו לעמו על הבאת שבעם עלה תהילת לליון גואלים ברכו מבורך משה ובני ישראל חנו שירה ושמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך בעלים אדוני מי כמוך נדר וקודש נורא תהילות עושי פלא שירת השעה שיבו גואלים לשמך גדול על שפת הים יד כולם הודו וימלכו ויאמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. שור ישראל כמו עזרת ישראל פדקון יונך יהודה וישראל גלנו אדוני צבאות שמו קדוש ישראל ברוך אתה אדוני גל ישראל ברוך אתה אדוני אלוהינו ולאבותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק, אלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה. חל הגדול הגיבור ונורא אל עליון, גומר חסדים טובים וקונה הכל. בזכר חסדי אבות, ומביא גואל לבני בניהם למען שמו בבא. מלך עוזר, ופוגע ומשיע ומגן, ברוך אתה אדוני, מגן אברהם ופוגע את שרה. אתה גיבור עולם אדוני, מהיים את אמתה רב לושיע, מוריד אתה. מקלקל היים בסת, מהיים את אמרמים רבים, סומך נופלים ורפא עולים ומתיר אסורים ומקיים אמונתו
רישני עפר. מי כמוך בעל גבורות, ומי דומה לך, מלך ממית ומחיה, ומשמיע ישועה. ונאמן אתה להיות מתים, ברכת אדוני מחיה המתים. נקדש שמך בעולם, כמה שישמעו אותו בשמרו, ככתוב על ליבך ורוזל זה ואמר, קדוש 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 אדוני צבאות, מלך כל הארץ כבודו. אז ברעש גדול, אדיר ושבו שממגול, מדסים לעומתם שרפים, לעומתם משבחים ואומרים, ברך כבוד אדוני ממרומו. ממרומו מלכנו, תופיע ותמלך עלינו, כי מחכים אנחנו לך. מתי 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 תמלוך בציון, וחרב ימינו לעולם ועד תשכון. תתגדל ויתקדש בתוך ירושלים עירך, לדור ודור לנצח נצחים. ועינינו תראינה מלכותך, כדבר האומר בשירי עוזיך, על ידי דוד, משיח סדריך. ימלוך אדוני לעולם, אלוהי ציון, לדור ודור, הללויה. לדור ודור נגיע כבודך, ולנצח לכם קודשך נקדיש, ושבחה עלינו מפני שלום ועד, כי אל מלך גדול וקדוש אתה, ברכת אדוני האל הגדול. ושמרו בני ישראל את שבת ולא נתת לנו אדוני להן ברור הסדר אלוהינו ולאבתם בסדר וקודשנו בסדר ונכנסנו וסדר נועד הן בעמך ישראל ודרם השם ונתן זבר ودي من أثناء شدها ولنا سنسان الله أتكلم بقرار سنة شغال عير ودوات الهنا ولابتين بن الخرم شافك الله شاد خافك أما يبرخض ما يشفي خير وخض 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 ما يشفي يبرخض ما يشفي سيم شالوم تبارك وسلم تروى ما سيم شالوم برا الوهاي نصل If you're still davening the Amidah, please don't interrupt. We continue page 138, Kaddish Shalem. يتقدال بقداش مربان بالماضي بالخير خوتي بملك ملخوتي بهاي يخون بمخون بهاي يدخل إسرائيل بقلا بزمان غريب يمرو أمين يش مربا مبراخ لولا ملمي ومريا يتبارك ويشتبا ويتبار ويترما ويتنسي ويتدل ويتلال شمير الشاه بريخو ليلا بكل بخاطا وشراتا وتشباتا ونماتا داميرا بالما بيمرو أمين تقبل صلاة من قدام دقون إسرائيل وقدام الشمية بيمرو أمين يش المربا من الشمية وهي مولين والكلهم إسرائيل بيمرو أمين وسي شالوم بيمرو ما وياسي شالوم علينا والكلهم إسرائيل بيمرو أمين Amen. Yishar Kochach. Thank you very much, Natan. We continue page 139, Seder Kriyat HaTorah, the service for opening up and taking out, and subsequently reading from the Torah scroll.
אין כמוך באלוהים אדוני, ואין כמעשיך. מלכותך מלכות כל עולמים, וממשלתך בכל דור ודור. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. אהבה רחמים, טיבה בצונך את ציון. כבני חומות ירושלים, כבני חומות ירושלים, כי בך לבד בטחנו, מלך רם ונישא אדון עולמים. וימסור אהרון ויאמר משה, מה ויפוצו אויביך וימוסו לשנאך למחנך, כי מציון תצא תורה, כי מציון תצא תורה. You have to talk with them, you have to send them Oh, who joined? to come here for what's called the High holiday? high holiday, by guest, as a guest. Okay. You want to give them Yeah. a bit shalom. We continue silently with the Aramaic passage from the Zohar, middle of 139, until the sixth line from the top of page 140. Tell the cantor, though. Yeah, yeah. He doesn't like it when we take people from Beth Shalom. They want to join us, and he didn't tell me anything like that, and his slave told me. And he said, he didn't know, maybe we can invite them for the young people and Rosh Hashanah as a guest. Etashli mishali, Elivi, Elivi, Adonai, Yisrael, Rahman, Mishpacham, Amen. Thank you. Shema Yisrael, Adonai Eloheinu, Adonai Echad. Ma Yisrael, Adonai, Echad Eloheinu, Gadol Adonenu, Gadol Shemo.
I told you, put your iPhone under your beamer. כי תבוא. כי תבוא. You may be seated. משה ארור We מקלע. continue page 1146, the Torah reading for this Shabbat, page 1146. It is Ki Tavo is the Torah reading. Who is the first one? Batem Adik Benachem, Chaim Kuchem, Hayom. Page 1146, verse 11. When we come to the sixth Aliyah, it's the longest Aliyah in all of the Torah. It's a section known as the Tochacha, or the chastisements, the rebukes. And at that point we rise. Baruch Adonai Barach Le'olam Baruch Adonai Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Helmech Olam Asher B'chavona Mikol Amim. ונוסענו וסורסו ברוך התורנוי נושאין התורה. אמן. ויצא משה את העם ויאמרו לאמור אלה יעמדו לברך את העם להר גריזים בעוברכם את הירדן שמעון ולוי ויהודה ביששכר ויוסף ובנימין ואלה יעמדו על הקללה בערבה ראובן גד ואשר וזבולון דן ונפתלי וענו הלוויים ואמרו אל כל איש ישראל כל רעם ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה תועבת אדוני כמעשה ידי חרש בשם בסתר וענו כל העם ואמרו אמן ארור מקלע אביו ואמו ואמר כל העם אמן ארור משיג גבול רעהו ואמר כל העם ארור משגה עיוור בדרך ואמר כל העם ארור מטה משפט גר יתום באלמנה ואמר כל העם אמן ארור שוכב עם אשת אביו כי גילה כנף אביו ואמר כל העם אמן ארור שוכב עם כל בהמה ואמר כל העם אמן ארור שוכב עם אחותו בת אביו ובת אמו ואמר כל העם אמן ארור שוכב עם חותנתו ואמר כל העם אמן ארור מכה רעהו בסתר ואמר כל העם אמן ארור לוקח שוחד להכות נפש דם נקי ואמר כל העם אמן ארור אשר לא יקים את דברי התורה הזאת לעשות אותם ואמר כל העם אמן והיה אם שמוע תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור לעשות את כל מצוותיו אשר אנוכי מצווך היום ונתנך אדוני אלוהיך עליון על כל גויי הארץ ובאו עליך כל הברכות האלה והשיגוך כי תשמע בקול אדוני אלוהיך ברוך אתה בעיר וברוך אתה בשדה ברוך התורנוי helmech olam אשר נוסענו תורה סמס וחיי עולם נותר וזוכנו ברוך התורנוי נושאין התורה. Amen. Good job. Oh, I need my pen. The Torah continues page 1149, verse 4 in the Hebrew or the English. How are we doing? How are you? What? How are you? Not bad. Not bad. This is most important. Baruch Hashem. Baruch Hashem. I think this is the shortest aliyah. Put it in that side. Supposed to be on that side after you get your, yes. It's and it doesn't matter. He keep you and me together. We have even, you know. Now you on the center, he on the left, I am the right. You see? Yeah. So say the blessing, Baruch Hu.
Baruch. Say the blessing. Baruch Hu. Baruch Adonai, Baruch Hanayim Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai, Le'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu melech haolam, asher chabanu mikol ha'amim. Atalan lo Torato, Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Baruch peri bitnecha, ופרי אדמתך, ופרי בהמתך, שגר אלפיך ועשתרות צונך. ברוך תנאך ומשארתך, ברוך אתה בבואך וברוך אתה בצאתך. Baruch Atah Adonai Hamelech Haolam, asher natan lanu Torat emes. Chayei Elam Tov b'tzchenu, Baruch Atah Adonai noten haTorah. Amen. Oh, the Levi. Hersel, he is a Levi, so next time don't make problems about it. Page 1149, verse Levi 6 can in the take Hebrew or the first English. First, or fourth, or fourth. או ראשון או רביעי. ייתן אדוני. One second, רק רגע. ייתן אדוני. ייתן אדוני. ברכו את אדוני המבורך. Baruch Hanayim Barach ברוך Le'olam. אדוני מבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. תחזיק פה את הספר תורה שלא יברח. אמן. ייתן אדוני את אויביך קמים עליך ניגפים לפניך. בדרך אחד יצאו אליך ובשאר דרכים ינוסו לפניך. יצב אדוני איתך את הברכה באסמך בכל משלח ידיך וברכך בארץ אשר אדוני אלוהיך נותן לך. יקימך אדוני לו לעם קדוש כאשר נשבע לך כי תשמור את מצוות אדוני אלוהיך והלכת בדרכיו. וראו כל עמי הארץ כי שם אדוני נקרא עליך ויראו ממך והותירך אדוני לטובה בפרי בטנך ובפרי בהמתך ובפרי אדמתך על האדמה אשר נשבע אדוני לאבותיך לתת לך. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. The charting continues, page 1150, verse 12 in the Hebrew and the English. Then I want you to everybody see it. 1 second, take your corner of your talent. Take this one. That you kiss here. Here. And say Baruch Adonai Habarach. Baruch Hanayim Barach Le'olam Va'ed. Baruch Adonai Olam Va'ed. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher bachar banu mikol ha'amim v'natan lanu et torato. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. Verse 12. אמן. יפתח אדוני לך את אוצרו הטוב את השמיים לתת מטרצך בעתו ולברך את כל מעשי ידיך והלווית גויים רבים ואתה לא תלווה ונתנך אדוני לראש ולא לזנב והיית רק למעלה ולא תהיה למטה כי תשמע אל מצוות אדוני אלוהיך אשר אנוכי מצווך היום לשמור ולעשות ולא תסור מכל הדברים אשר אנוכי מצווה אתכם היום ימין ושמאל ללכת אחרי אלוהים אחרים לעובדם. Touch in case we have talit here. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam asher natan lanu Torah emet v'chayei olam nata b'tochenu. Baruch atah Adonai noten haTorah. Amen. And the turning continues with the fifth Aliyah, my lucky number, verse 15, the Hebrew and the English, bottom of page 1150.
צריך לנשום, one second. It's the longest aliyah in the world. This one or the next one? This one. Oh, this one? This one, you have to cover your head also, because nothing coming to you, I'm serious. So I have to pull over? Yes, me also. So we're going from here, okay, start from here. 1, 2, 1 second. Finish it. Baruch et Adonai HaMevorach. Baruch Adonai Baruch Leolam. Baruch Adonai HaMevorach Leolam Vaed. Baruch Ata Adonai Eloheinu Melech HaOlam Asher Bahar Banu Mikol Ha'amim Venatan Lanu et Torato. Baruch Ata Adonai Noten HaTorah. Amen. והיה אם לא תשמע בקול אדוני אלוהיך לשמור לעשות את כל מצוותיו וחוקותיו אשר אנוכי מצווך היום ובאו עליך כל הקללות האלה והשיגוך ארור אתה בעיר וארור אתה בשדה ארור תנך ומשרתך ארור פרי בטנך ופרי אדמתך שגר אלפיך ואשר רצונך ארור אתה בבואך וארור אתה בצאתך ישלח אדוני בך את המהרה ואת המהומה ואת המגרעת בכל משלחתך אשר תעשה עד ישמתך ועובדך מהר מפני רוע מעלליך אשר עזבתני ידבק אדוני בך את הדבר עד כלותותיך מעל האדמה אשר אתה בשמה לרשתה. Please rise. יקק אדוני בשחפת וכך דרך ודלקת ובחרחור ובחרב ובשידפון וירקון ודפוך עד עובדיך והיו שמך אשר על ראשיך נחושת וארץ אשר תחתיך ברזל ייתן אדוני את ארצך אבק ועפר מן השמיים ירד עליך עד ישומתך ייתנך אדוני נגף לפני אויביך בדרכך תצא אליו ושבע דרכים תנוס לפניו והיית לזוועה לכל ממלכות הארץ והייתה נבלתך למאכל לכל עוף השמיים ולבהמת הארץ ואין מחרית יקך אדוני משחית מצרים באפלים ובגרב ובחרס אשר לא תוכל לרפא יקך אדוני בשיגעון ובעיוורון ומתימהון לבב והיית ממשש בצהריים כאשר ימשש העיוור באפלה ולא תצליח את דרכך והיית אך עשוק וגזול כל הימים בין מושיע אישה תארס ואיש אחר ישכננה בית תבנה ולא תשב בו כרם תיטע ולא תחללנו שולך תבוך לעיניך ולא תאכל ממנו חמורך גזון מפניך וישוב לך צונך נתונות לאויביך ואין לך מושיע בניך ובנתיך נתונים לעם אחר ואין לך רועות וקלות אליהם כל היום ואין לאל ידיך פרי אדמתך וכל יגיעך אשר עם אשר לא ידעת והיית רק עשוק ורצוץ כל הימים והיית משוגע ממראה עיניך אשר תראה יקך אדוני בשכין רע על הברכיים ועל השוקיים אשר לא תוכל לרפא מכף רגליך ועד קודקך יולך אדוני אותך את מלכך אשר תקים עליך אל גוי אשר לא ידעת אתה ואבותיך ועבדת שם אלוהים אחרים עץ ואבן והיית לשמה ומשל ושתינה בכל העמים אשר ינהגך אדוני שמה זרע רב תוציא השדה ומה תאסף כי יחסרנו הרבה כרמים תטבע ותביין ותשתה ולא תעגול כי תאכלנו התולעת זיתים יהיו לך בכל גבורך ושמן לא תסוך כי יש של זיתך בנים ובנות תוליד ויהיו לך כי ילכו בשבי כל עצך ופרי אדמתך יירש הצלצל הגר אשר בקרבך יעלה עליך מעלה מעלה ואתה תרד מטה מטה הוא ילבך ואתה לא תלבנו הוא יהיה לראש ואתה תהיה לזנב ובאו עליך כל הכללות האלה ורדפוך בשיגוך עד ישומתך כי לא שמעת בקול אדוני אלוהיך לשמור מצוותיו וחוקותיו אשר ציווך והיו בך לאות ולמופת ובזרעך עד עולם תחת אשר לא עבדת את אדוני אלוהיך בשמחה ובטוב לבב מרוב כל ועבדת את אויביך אשר ישלחנו אדוני בך ברעב ובצמא ובעירום ובחוסר כל ונתן על ברזל צוואריך עד ישמידו אותך יישא אדוני אותך גוי מרחוק מקצה הארץ אשר יטעה עד נשר גוי אשר לא תשמע לשונו גוי אספנים אשר לא יישא פנים לזקן ונער לא יכן ויאכל פרי בטנך ופני אדמתך עד ישומתך אשר לא ישאיר לך דגן תירוש ביצה שגר אלפיך ואשר רצונך עד העבידותיך ויצא לך בכל שעוריך עד רדת חמותיך הגבוהות ובצורות אשר אתה בטוח בהם בכל ארצך ויצא לך בכל שעריך ובכל ארצך אשר נתן אדוני אלוהיך לאח ואכלת פרי בטנך בשר בניך ובנותיך אשר נתן לך אדוני אלוהיך במצור ובמצוק אשר יצוק יציק לך אויביך, האיש ערך בך וענוג מאוד, תרעינו באחיו ובשת חיקו, וביתר בניו אשר יותיר מתת, לאחד מהם מבשר בניו אשר יאכל בלהשאיר לו כל במסור ומצוק, אשר יציק לך אויביך בכל שעריך, רכה בך וענוגה, אשר נשאתה כף רגלה צג על הארץ מתענג,
ומרה תרע עינה באיש חיקה ובבנה ובביתה ובשילתה יוצאת מבין רגליה ובבניה אשר תוליד כי תאכלם בחוסר כל בסתר במצור ובמצור כאשר הציק לך אויביך בשעריך אם לא תשמור לעשות את כל הדברי התורה הזאת הכתובים בספר הזה ליראה את השם הנכבד והנורא הזה את אדוני אלוהיך ויפלא אדוני את מכותיך ואת מכות זרעך מכות גדולות נאמנות וחלאים רעים נאמנים וישיב בך את כל מדווי מצרים אשר יגורת מפניהם ודבקו בך גם כל חולי וכל מכה שלא כתוב בספר התורה הזה יעלם אדוני עליך עד ישומתך ונשארתם ממתי מעט תחת אשר הייתם כוכבי השמיים לרוב כי לא שמעת בקול אדוני אלוהיך והיה כאשר שש אדוני עליכם להטיב אתכם להרבות אתכם כן יסיס אתכם עליכם להביט אתכם להשמיד אתכם ונסחתם על אדמתם אשר אתה בת שם ולרשתה והפיצך אדוני בכל העמים מקצה הארץ עד קצה הארץ ועבדת שם אלוהים אחרים אשר לא ידעת אתה ואבותיך עץ ואבן ובגויים ההם לא תרגיע ולא יהיה מנוח לכף רגליך ונתן אדוני לך שם לב רגז וכליון עיניים ודבעון נפש והיו חייך תלויים לך מנגד ופחדת לילה ויומם ולא תאמין בחייך בבוקר תאמר מי ייתן ערב ובערב תאמר מי ייתן בוקר מפחד לבבך אשר תפחד מראה עיניך אשר תראה ושיבך אדוני מצרים באוניות בדרך אשר אמרתי לך לא תוסיף עוד לראותה והתמכרתם שם לאויביך לעבדים ולשפחות ואין קניהם אלה דברי הברית אשר ציווה אדוני את משה לכרות את ברית ישראל בעצמה מלמד הברית שקראת אותם בחורף. האמת תורה הקדושה, ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת והיה לנו אתה בתוכנו ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. That was the longest aliyah in the Torah. That was the tocha, known as the rebukes or the chastisements. You may be seated. The final aliyah continues on page 1158, chapter 29, verse 1. Taking this aliyah is Stephanie Fox, our executive VP. And usually, Shabbat Shalom. How are you? And usually after aliyah with this, we have to do mishaberach to all the community. Yeah, I know. I thought we missed it. מי שברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב הוא יברך את כל הקהל הקדוש הזה בעבור שבא להתפלל הקדוש ברוך הוא ישמור אותם ויצילם מכל צרה וצוקה מכל נגע ומחלה וישלח ברכה והצלחה עם כל ישראל אחיהם ונאמר אמן. Amen. Okay, we'll do a whole We need the things here. Yes. 1 second. We have a time for that. Oh my God. Give this to the rabbi. That's the most important thing. Okay, it's here. ויקרא משה. ברכו את אדוני המבורך. Baruch Adonai Baruch Leolam Vaed. ברוך אתה אדוני. Baruch? ברוך אדוני. אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. אמן. ויקרא משה אל כל ישראל ואומר עליהם אתם ראיתם את כל אשר עשה אדוני לעיניכם בארץ מצרים לפרעה ולכל עבדיו ולכל ארצו המסות הגדולות אשר ראו עיניך והאותות ומופתים הגדולים ההם ולא נתן אדוני לכם לב לדעת ועיניים לראות ואוזניים לשמוע עד היום הזה והולך אתכם 40 שנה במדבר לא בלו שמלותיכם עליכם ונעליך לא בלתה מערגליך לחם לא אכלתם ויין לשיחה לא שתיתם למען תדעו כי אני אדוני אלוהיכם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נטע בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. We're going to do a Hosafah, just one additional aliyah. So we're going to have our president, Sandra Weingarten, come up for this next aliyah. I think England make you a problem. What? This one, this two, this three, this four. No, I didn't mean nothing. It means nothing. I don't know. This one. Who takes the one? One second. Chazak Baruch. Whatever you said. If you said I miss, I don't believe you, but whatever.
Shabbat Shalom. You can take this if you want to touch and kiss, but תבואו אל המקום. ידע. ברכו את אדוני המבורך. ברוך אדוני המבורך לעולם ועד. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר בחר בנו מכל העמים ונתן לנו את תורתו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. אמן. 6, אוקיי. ותבואו אל המקום הזה, ויצא סיחון מלך חשבון, ואוג מלך הבשן לקראתנו למלחמה, ונקם וניקח את ארצם, ונתנה נחלה לראובני, לגדי ולחצי שבט המנשי, ושמרתם את דברי הברית הזאת, ועשיתם אותן למען תשכילו את כל אשר תעשו. Take a shot. You didn't pay the dues. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר נתן לנו תורת אמת וחיי עולם נתן בתוכנו. ברוך אתה אדוני נותן התורה. Amen. Please rise. יתגדל ויתקדש שמי רבה, על מה דברה קירותי והמליך מלכותי, בחייכון תשמעו, יומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה בעגלה ובזמן קריב, ויאמרו אמן. שמי רבה מבורך, לעולם ולעול מעולמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתעלה שמי דקודשה לעילא מכל ברכתה ושירתה ושמך דמירם בעולמה ויאמרו Amen. I'm going to recite a Misha Berach, a prayer of well-being for all those in our community who are sick or ailing. Please, if you have the name of someone, come forward. You can whisper the name to me in the Hebrew or the English or the Yiddish or the Farsi. Misha Berach, Amatein Raham Yitzchak, Yekosar, Kampalaya, who's the rest, we pray for Kilateinu, at Elazar ben Rachel, Gila ben Heshmat, Yaakov Shlomo, Ben Shlomo Halevi, Edna bat Abraham, Ben Tiran, Mahin, bat Sarah. Abraham Yehuda Avigdor Ben Tzvi. אלישבע בת נטע, Elisheva bat Netta, Ben Netta, שולמית בת אסתר, Shulamit bat Esther, אסתר בת עיישה. Esther bat Aisha. Anybody else? Nosrat Nozanid. Anybody else? They call him Gila Hakadosh Kadshbach Milei Racham Mimali. Hamlas Kamba Tam Shak Refush Lam and Shaman Refuta Nefesh Refuta Goof. Shabbat Mizork Refoka Ravo Hashla Bagalazman Kariv and Omar. Amen. We're going to say special Misha Berach for the brave men and women serving on our behalf in the IDF, the Israel Defense Forces, and the Armed Forces of the United States of America. מישה ברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל מישה ברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל עומדים לשמר ארצנו וערי אלוהים וגויים ולמונות מצרים מן הים הגדול עד וברבה ביבשה באוויר ובים ייתן אדוני טובנה כמן הגפים לפניהם הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה וצוקה מכל נגע ומחלה וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם וידבר שונאינו תחתיהם ויתרם בכתר ישועה ועטרת ניצחון ויקוים בהם הכתוב כי אדוני אלוהיכם הולך עמכם לראש לכם והושיע אתכם ונאמר אמן. He's coming. Behind you.
Bechavod. Pareh HaKavod. You may be seated. We're proud to have Sheldon Flato up for this Maftir Aliyah, who's going to be chanting the Haftarah for us. And he joined before Shabbat as an associate membership. And we are honored and fortunate to have him. It's very sweet of you. Thank you. It's true. It's all true. ותבואו אל המקום. Baruch Hu et Adonai Baruch. Baruch Adonai Baruch Li'olam Va'ed. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Baruch Rabbanim Mikol Amim V'natan Lanu et Torato. Baruch Atah Adonai Noteinu Torah. Oh, go ahead. ותבואו אל המקום הזה, ויצא סיחון מלך חשבון, ואוג מלך הבשן לקראתנו למלחמה, בנקיהם, וניקח את ארצם, וניתנה לנחלה לראובני ולגדי ולחצי שבט המנשי, ושמרתם את דברי הברית הזאת, ועשיתם אותם, למען תשכילו את כל אשר תעשו. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Natan Lanu Torat Emet V'chai Olam Atah B'tocheinu Baruch Atah Adonai Noteinu Torah. Amen. Please rise as the Sefer Torah is lifted and tied. You have to come in here to Rosh Hashanah. We're going to have to share. We pay you. Oh, don't worry. I have a fun. I pay you. Don't worry. As a member, you take money. Yosef Neria Ben Rachel. Sarah Rivka. Sorry. Rivka. Bat. Bat. Carol. And Yosef Yitzchak. Don't know my names. Bezot HaTorah Asher Sam Moshe L'fnei Bnei Yisrael Al Pi Adonai Biyad Moshe. Do you need a tikkun? We have one. You have a Haftarah book? Yeah. Great. Get it? There it is. Thank you. If you can be seated, the Haftarah, the selection from the book of prophets, this Shabbat, come from Yeshayahu or Isaiah. Again, all the prophetic readings from the Shabbat following Tisha B'Av until the Shabbat next week, just before Rosh Hashanah, they all come from the prophet Isaiah. And just as we read the Tochah, the chastisements, the rebukes, the Shabbat, the Haftarot, all 7 Shabbatot until Rosh Hashanah are actually all Haftarot with themes of uplift, of inspiration. The idea is the rabbis didn't want to rebuke, they didn't want us to feel bad about ourselves or be nervous when we went from commemorating the destruction of the first and second temple, and then we're judged for a new year. Our souls are held in peril, and hopefully we're written in the book of life. They wanted us to feel good about ourselves and to be affirmed. So the Haftarot are all positive in nature. And if you want to follow along, it can be found on page 1161, chapter 60, beginning verses 1 through 22, and chanting the Haftarah, as I mentioned, is Sheldon Flato, who we're very honored and pleased to have in our congregation. Thank you. Kumi Yori, right? Yeah. Baruch Atah Adonai Eloheinu Melech Haolam Asher Bachar b'neviim tovim v'ratzah b'divreihem hanemorim be'emet. Baruch Atah Adonai habocher b'Torah u'Moshe Abdo u'Yisrael Amo v'yehu hamed v'tzedek. Kumi Yori ki v'orech u'chvod Adonai alayich zarach kinei achoshech yichasei eretz barafel yumim v'alayich yizrach Adonai u'chvodo alayich yeroeh. V'olchu goyim liyarech umlachlim noga zarchech se'isa v'beinayich uri kulam nikbetzu v'ulach b'nayich merachok yavou uvnotayich al tzad te'amana az tiri v'nahart uvachad rachav levavech ki yafech alayich hamon yam chel goyim yavou lach shivat gemalim techasech bichrei midyan v'efa kulam mishva yavou Zahav Bona Yisau Utilot Adonai Yivaseru Kol Tzon Kedar Yekavtu Lach Ein Leil Nevayot Yishar Tunech
יעלו על רצון מזבחי ובית תפארתי אפאר מילי כף תופנה וחיונים אל ערובותיהם כי לי איים יקבו בניות תרשיש בראשונה להביא בנייך מרחוק כספם וזבם איתם לשם אדוני אלוהיך ולקדוש ישראל כיפי הרוח ובנו בני נכר חמותייך ומחייהם ירושו תונך כי בקצבי הכיתיך וברצוני ריחמתיך ופתחו שערייך תמיד יומם ולילה לא יסגרו להביא אלייך חיל גויים ומלכיהם נהוגים כי הגוי והמלאכה אשר לא יעבדוך יאבדו והגויים חרוב יחרבו כבוד הלבנון אלייך יבוא בראש תדהר ותשור יחדיו לפאר מקום מקדשי ומקום רגלי אכבד והלכו אלייך שכוחך בני מנייך והשתחוו על כפות רגלייך כל מנצייך וקראו לך עיר אדוני ציון קדוש ישראל תחת היותך אז יובאו שנואה ואין עובד ושמתך לגאון עולם מסוס דור ודור ויענק חלב גויים ושוד מלאכים תינקו בידעת כי אני אדוני מושיעך וגואלך אביר יעקב תחת הנחושת אבי זהב ותחת הברזל אבי כסף ותחת העצים נחושת ותחת אבנים ברזל ושמתי פקודתך שלום ונוגסייך צדקה לא ישמע עוד חמאס בארצך שוד ושבר בגבולייך וקראת ישועה חמותייך ושערייך תהילה לא יהיה לך עוד השמש לאור יומם ולנוגה הירח לא יאיר לך וילך אדוני לאור עולם ואלוהיך תפארתך לא יבוא עוד שמשך ויראך לא יוסף כי אדוני ילך לאור עולם ושלמו ימי אבלך בימך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ נצר מטעי מעשה ידי להתפאר הקטון יהיה לו אלף והצעיר לגוי עצום אני אדוני ביתך ישנה ברוך אתה אדוני מלך צור כל העולמים צדיק בכל הדורות הנאמן אומר ויוסף נביא מקיים שכל דבריו באמת וצדק נאמן אתה הוא אדוני אלוהינו בנאמנים דבריך בדבר אחד מבריך אורכו לא ישוב ריקם כי המלך נאמן רחמן אתה ברוך אתה אדוני הנאמן בכל דבריו רחם על ציון כי בית חיינו ולדו בד נפש תושיע בן רבי ימינו ברוך אתה אדוני משמח ציון בבניה שמחנו אדוני אלוהינו בעליון אבי עבדך ובמלכות בית דוד משיחך במהרה יבוא ויגל ליבנו על כיסאו לא ישב זור ולא יכלול אחרים את כבודו כי בשם קדשך נשבעת לו שלא יכבה נרו לעולם ועד ברוך אתה אדוני מגן דוד על התורה בעבודה בעבדים ביום השבת הזה שנתת לנו אדוני אלוהינו לקדושה ולבנך לכבוד ולתפארת על הכל אדוני אלוהינו אנחנו מודים לך ומברכים אותך יתברך שמך בפי כל חי תמיד לעולם ועד ברוך אתה אדוני מקדש השבת אמן יישר כוחך. And we continue page 149 יקום פורקן קומפוקה משמיה, חינה וחסדה ורחמים מחין עריכי ומזון הרווחה ופורקנה מן קודם אבון דמשמיו זרע חי וכיום זרע חיה וכיומו זרע חיה וכיומו מרן די בשמיו כוסון תחול מידע מנומר אמן מי שברך אבותינו צב יעקב שרה רבקה ולאחר ולאה הוא יברך כל הקהל הקדוש הזה עם כל קהילות הקודש הם ובניהם ובנותיהם וכל אשר להם
מי שמייחדים בתי כנסיות לתפילה, ומי שבאים בתוכם להתפלל, ומי שנותנים למאור, ויין לקידוש ולהבדלה, ופת לאורחים, וצדקה לעניים. וכל מי שעוסקים בצרכי ציבור באמונה, הקדוש ברוך הוא ישלם שכרם, ויסיר מהם כל מחלה, וירפא לכל גופם, ויסלח לכל עוונם, וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. וישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. עם כל ישראל ישראל לכם, ונאמר אמן. עם כל ישראל ישראל לכם, ונאמר amen. And we rise as we're led in a prayer for our country for this new year. Page 148 at the bottom. Prayer for our country. Our God and God of our ancestors, we ask your blessings for our country, for its government, for its leaders and advisors, and for all who exercise just and rightful authority. Teach them insights from your Torah, that they may administer all affairs of state fairly, that peace and security, happiness and prosperity, justice and freedom may forever abide in our midst. Creator of all flesh, bless all the inhabitants of our country with your spirit. May citizens of all races and creeds forge a common bond in true harmony to banish hatred and bigotry and to safeguard the ideals and free institutions that are the pride and glory of our country. May this land under your providence be an influence for good throughout the world, uniting all people in peace and freedom, helping them to fulfill the vision of your prophet. Nation shall not lift up sword against nation, neither shall they experience war anymore. And let us say, Amen. Okay. And page 149, the prayer for the modern state of Israel. Prayer for the state of Israel. Avinu, Avinu, Sheba Shamayim, rock and redeemer of the people of Israel. Bless the state of Israel with its promise of redemption. Shield it with your love. Spread over it the shelter of your peace. Guide its leaders and advisors with your light and your truth. Help them with your good counsel. Strengthen the hands of those who defend our holy land. Deliver them. Crown their efforts with triumph. Bless the land with peace and its inhabitants with lasting joy. And let us say amen. Amen. Shabbat Shamayim, Tzur Yisrael veGoalo, Avinu, Avinu, Shabbat Shamayim, Tzur Yisrael veGoalo. Barech, barech et Medinat Israel, Reshit tzmichat geulatenu. הגן עליה בעברת חסדך, ופרוס עליה סוכת שלומך. אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו. אבינו, אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו. ושלח אורך בעמיתך לראשיה, שריה, ויועציה, ותקנם בעצה טובה מלפניך, ותקנם בעצה טובה מלפניך. אבינו, אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו. אבינו, אבינו שבשמיים, צור ישראל וגואלו. חזק את ידיהם גנז קודשנו והנחילם נוהר ישועה ועטרת ניצחון תיאטרם, ונתת שלום בארץ ושמחת עולם ליושביה. ונאמר amen. You may be seated. We continue responsibly with the Ashrei middle of 151, and
By my stars, do we have Stephanie Fox doing the Asher? Very nice. What a treat. I don't think I've done this since yeshiva. Ashrei Yoshvei Beitecha, Od Yahalucha Sela. Ashreham shekacha lo, Ashreham shadonai Eloham. Teila LeDavid, Aromimcha Elohai HaMelech, Vevarcha Shimcha Leolam Vaed. Bechol yom avarchekav, halal shimcha leolam vaed. Gadol Adonai Umeolal Meod, Veligdolato Ein Cheker. Dor ledor shabach masecha, gvurotecha yagidu. Hadar Kevod Hodecha, Vedivrei Niflotecha Asicha. Vezuz nerotecha yameru, gdulatacha saprena. Zecher Rav Tucha Yabiu, Vetzitchatcha Yeranenu. Chanud v'rachum Adonai, erech alpaimu do chased. Tov Adonai Lakol, V'rachamav Al Kol Ma'asav. Yoduchanai kol masecha, v'chasidecha yivrachucha. Kevod Malchutcha Yomeru, Ugvuratcha Yedaberu. Lo dilim b'nei adam gvurotav, ugvod hadar malchuto. Malchutcha, Malchut Kol Olamim, Umem Shaltacha Bechol Dor Vador. So mech Adonai l'chol hanoflim, zokef l'chol hakfufim. Einei Kol Elecha Yesaberu, Va'ata Noten Lahem Et Achlam Beito. Poteach et yadecha, umatzbiya l'chol charatzon. Sadiq Adonai Bechol Drachav, Vechasid Bechol Ma'asav. Karov Adonai l'chol karav, l'chol asher karov hamet. Retzon Yarav Yaseh, Ve'et Shavatam Yishma V'Yoshiem. Shomer Adonai kol vav, erko shayim yashmid. Tehilat Adonai Yedaber Pi, Ve'yevarech Kol Batzar Shem Kadsho Le'olam Va'ed. V'anachnu nivarech yam eta b'yad olam. Hallelujah. Cantor, I think we found our Chazanit Hashniyah for the holidays. We rise page 153, the Seder HaKnesat Sefer Torah, the service returning the Torah scroll to the Ark. אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום. ובנוחה יאמר, שוב אדוני לרבותיך בישראל, קום אדוני מחותיך תבר ומוזיך, כהניך הרבצו צדק וחסדך רוננו. בעבור דוד עבדך, תשב פני משיחך, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו, את חיים היא, מחזיקים בה, תומכיה מאושר, דרכיה, אחי נועם, כל נתיבותיה שלום, השיבנו אדוני, אליך נשובה, חדש ימינו, You're all free to go into your comments. You may be seated. Shabbat Shalom.
The other day, while I was home on my day off and looking for a little bit of inspiration and some ideas before the high holidays, there was actually a Netflix special that was streaming, and I was kind of curious about it. It's titled A Kaddish for Bernie Madoff, and basically what it is, it's sort of a musical narrative put together, composed by a woman named Alicia Jo Rabins, who is a singer, songwriter, performer, and does a lot of Jewish immersive work. And it was fascinating to watch. One of the things that stood out for me, and one of the reasons I want to mention it, not to just give a plug for streaming this, because I think it is something interesting to see if you have an hour and a half free, but she actually quotes from this week's Parsha. She says, "Cursed shall you be in the city, and cursed shall you be in the country. Cursed shall you be in your comings and your goings." Part of the tocha, part of the rebukes of the chastisements we read about in that very long aliyah, a lot of doom and gloom and darkness and dread and all these horrible things that are going to befall the Israelite nation if they don't follow in God's ways and walk in God's path and remain true to God when they come into the promised land, which at that point is only months away. And of course, unfortunately, we know all those things did come to pass because they were attacked, they were murdered, their cities were destroyed, and they were forced into exile, not once, but twice. And when I think about that, I think about this Parsha in particularly, and that scene unfolding. I've always had difficulty with this Parsha and trying to preach about it, and not just because of the darkness itself, but just the description of how the Israelites were to gather when they were to hear these curses and imprecations, right? On the slopes of two main mountains, Mount Gerizim and Mount Eval, with 6 of the tribes on the slopes of one and 6 of the tribes on the slopes of the other, and then the Levites and the Kohanim, the priests, and the ark right in the valley below, when all the blessings and then the curses, and the curses far outweigh the blessings when they're recited, and they all have to respond amen after each and every one. It's a ritual, it's something that they have to do, a mitzvah, if you will, a commandment, before they eventually will go into the promised land. And I thought what it must have been like, this fledgling nation getting ready to conquer the Canaanites, and then hearing about all these curses and all these rebukes and all these horrible things that can befall, and how dread-inducing that must have been. Imagine, you're getting ready to take a test in school, and you're having your teacher say, you need to know this, and you need to know this, and you also need to know this, and you should know this, and you should memorize this, and you have to commit this to heart. And if you can't get this right, and if you can't be perfect about this, you're going to fail, and if you fail, you're going to have to repeat the grade. If you repeat the grade, you won't get into the college of your choice, and if you don't get into the college of your choice, it's going to close off all sorts of possibilities for your future, right? Those are not the type of things you want to hear in order to inspire certain confidence as you're about to go off and to take a test, or in the Israelites' case, go off into an important mission. And what I want to say is that in life, there's always going to be difficulties. There's always going to be challenges, just as there's always going to be successes and blessings. One of the reasons, by the way, that we say a bracha or a blessing at a funeral, which I always think is a sort of a strange little thing to do, but I tell people after I've torn the ribbon with them, or in some cases their garment, the kriya, just before the burial itself, you have to say this blessing, Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam dayan ha'emet, praised are you, Lord our God, the one true judge, even though it seems disingenuous. Almost ironic to be saying a blessing, a bracha at a funeral, when you're in the face of loss, is because death is an inevitable part of life, right? It happens. We have to realize that, and we have to affirm that, and in this case, that means praising God's name. And that, in truth, is, in a sense, the meaning of life, is that there are difficulties and there are successes. There are good times and there are bad times, and we have to think about it, and maybe it's fitting that we read this Parsha this time of year. When the Israelites are so close to the promised land, we're so close to the new year, we can taste it. And again, we're going into the unknown. It's a new Jewish year, but of course, it's a time of judgment, right? When our souls are judged, our very future. Are we going to make it through
the next few weeks or months, let alone the entire year. And we all hope that we're written and inscribed in a book of life, but we don't know yet what will unfold. On Yom Kippur, when we say the Ashamnus, right, and we beat our hearts, we beat our chests, and we say all these things that we did wrong, all these sins, all these shortcomings, and we say in the plural, and some of them may not be sins or shortcomings that we know we're guilty of and we think we're guilty of, but think about it. We say them anyway, and we say them in the plural because we're all saying them together. We're saying them as part of a community, because the idea is we're meant to go through it together and experience it together. And that was the idea of the Israelite nation. The blessings and the curses was that they were meant to experience it together and persevere together. And in the new year, the idea is sink or swim, we're all meant to do it as a community. I think as intimidating as some things can be, to know that you don't have to go through it alone, that should mitigate the fear and the anxiety and the stress and the concern. But that's not just the sermon, right? Because that would be another sermon about community, and that's all well and good, but we know that and we've heard that before. That's important, but that's not just it. The idea being is that just as there's going to be challenges, right, and just as there's going to be tough days in the year ahead, there's also going to be blessings. There's also going to be days that we feel wonderful. There's also going to be days that we wish we can bottle and freeze and hold on to forever because they'll be so positive and so affirming. But of course, the irony and the challenge is sometimes we don't always know how wonderful something is or appreciate it while we're going through it because we don't have that perspective. We can only realize it after it's over. And what I would want to say, what I would want to implore all of you as we head into this new year, 5783, is that just as it actually said in that documentary, something that I'm not aware of because I don't really play the markets, I'm not a financial person, believe it or not, they stipulated that in the long term, markets go down and markets go up, but in the long term, eventually, in the long game, if you play them long enough, the market always eventually rebounds. And I hope that in some way, that's somewhat of a positive message, because I know we had one of the biggest losses, or I'm told last week, when the stock market kind of tanked, right? But the idea is that happens. We know you play it long enough, it goes up and it goes down. It's kind of like life. But life is meant to be a long game, right? And eventually, if we're positive, if we persevere, if we're strong enough, if we're confident enough, if we're not going through all of this alone, we know that things can rebound and that things can get better, right? We have our bad days, we have our misses, we have our failures, and we get angry, and maybe we blame someone, or maybe we curse God. But when things go right, when things are positive, when something goes right for us, when something goes right for our children, do we think to praise God then, right? Are we as thankful? Are we as grateful? And that's something that I think we should take to heart. And that's something that we should remember. Yes, in the year ahead, there's going to be shortcomings, there's going to be difficulties, and there's going to be challenges, and there always is, because we're not perfect, and this world is not perfect. It's not a perfect place. But I imagine there's going to be successes as well. And there's going to be blessings. And there's going to be things to be thankful for. And if we know that in the end, we've had more good days than bad days, we've had more things to be thankful for and feel blessed than to be upset about, then we've come out ahead. And we should be grateful for that. And I imagine everyone here this morning, and every one of us heading into this new year, has blessings to count and to appreciate. And if you don't think you do, then come talk to me, because I guarantee you you're wrong, and we can try to find them together. So my hope and my prayer, my wish for all of you, as we very quickly, and all too quickly, approach this new year of 5783,
It's not just a matter of counting your blessings. It's a matter of every time something goes wrong, something makes you upset, realizing it, recognizing it, that's okay, that's part of life. But then saying, what do I have to be grateful for? What do I have to feel thankful for? What do I have to show my gratitude for? Because there are blessings as well. There are blessings in the present. There have been blessings in the past. And I guarantee you there will be blessings yet ahead. And in that way, it should be always, in the end, coming out as a better year, and ideally, a better world as well. Shabbat Shalom. I'd like to ask everyone to please rise as we introduce the Chatzi Kaddish, which introduces the Musaf Amidah, page 155. And leading it is our newest member, as I mentioned, joining just before Shabbat, Sheldon Flatto. Yikara v'yikara shemei rabba B'yamad devrachi rutei v'yamlich machutei B'chayechon uv'yomechon Uv'chayei d'chol beit Yisrael Ba'gala ba'gala Uv'izman kariv v'yimeru Amen. Yehei shmei rabba mivarach Li'olam olam me'al Yitbarach v'yishtabach v'yitbar v'yijama v'yitnaseh v'yitadar v'yitaleh v'yitalal shemei d'kudish abri li'ela min kabrachata v'shirata tushbechata v'nechemata d'amiran v'yalma Imeru. Amen. We begin the Amidah together while facing the ark and looking straight ahead at our ark, and of course eastward towards Jerusalem, page 156b, the Musaf Amidah. Baruch atah Adonai Eloheinu v'Elohei Avoteinu Elohei Avraham Elohei Yitzchak v'Elohei Yaakov Elohei Sarah Elohei Rivka Elohei Rachel v'Elohei Leah Ha'el Hagadol Hagibor B'Hanara El Elyon Gomel Chasadim Tovim V'Konei Hakol V'Zocher Chasdei Abot Umevi Goel Livnei V'Neihem Leman Shmo B'Yahava Melech Ozer Uvoked Mashiach Umagen Baruch Atah Adonai Magen Avraham Uvoked Sarah Atah Gibor Li'olam Adonai Mechayei Meitim Atah Rav Loshia Morid Atol Mechalkel Chayim B'Chesed Mechayei Meitim B'Rachamim Rabim Somech Noflim V'Rofei Cholim Umatir Asurim Umekayem Emunato Lishenei Afar Michamocha Bal Gevurot Umido Melach Melech Meimit Umechayeh Umatzmiach Yeshua V'ne'eman Atah Lachayot Meitim Baruch Atah Adonai Mechayeh HaMeitim Na'aritzecha v'na'akdishcha Kisotziach sarfei kodesh Hamakdishim shimcha b'kodesh Kakatuv al yad neviecha V'kara ze'el ze v'yahamar Kadosh, Kadosh, Kadosh Adonai tzivot Melech ol haaretz kivodo Kivodo malei olam Mishartav sholim ze laze Ayei mikom kivodo Liyumatam baruch yomeru Baruch kivod Adonai mimkomam Mimkomo yifem brachamim V'yochanam yachadim shemo Erev bavoker b'chol yom tamid Pamayim b'yahava shema omrim Shema Yisrael Adonai Eloheinu Adonai echad
Hu Eloheinu, Hu Avinu, Hu Malkeinu, Moshienu, V'hu Yashmienu, B'rachamav Shenit, Shenit Li'enei Kol Chai, Liot Lachem Le'Elohim. Uv'divrei Kachacha Katuv Lemor, Yimloch Adonai Olam Elohayich Siyon L'Davro. Yimloch Adonai Olam Elohayich Siyon L'Davro Aliyah, L'Davado Nagid Galecha, U'Lenetzach Nitzachim, Kedushatcha Nakdish, V'Shivchacha Eloheinu, Mipilam Shalom V'ed, Ki HaMelech Gadol V'Kadoshata, Baruch Atah Adonai, Hoel HaKadosh. Continue to daven silently in Hebrew and English through page 161. If you're still davening the Amidah, please don't interrupt. We conclude page 181, Kaddish Shalem. Yikarav Yikarav Shemei Rabbah, B'yamad Avrachutev, Yamlich Machutev, B'chayechon, V'yamechon, Uv'chayach B'Yisrael, B'kol Zman Korev Yimru, Amen, Yehei Shmei Rabbah Mevarach, Li'olam Olam Me'omaya, Yitbarach, Yitbarach, V'yishtabach, V'yitbar, V'yitroman, V'yitnaseh, V'yitadar, V'yitalev, V'yitalal Shemei Kutsha, Leila Mikabachata V'shirata, Tishbachata V'nechmata, Damiram B'yamah V'yimru, Titkabel, Tzlazam V'adon, Kadal Yisrael, Kadava V'shmaya V'yimru. Amen. Yehesh, Lama Rabba Ben Shemaya V'chaim Olenu V'akol Yisrael V'yimru. Amen. Oseh Shalom Ramav, Hu Yaseh Shalom Olenu V'akol Yisrael V'yimru. Amen. You may be seated. Ein Keloheinu, page 182. Ein Keloheinu, Ein Kadonenu, Ein Kemalkeinu, Ein Kemoshienu, Mi Keloheinu, Mi Kadonenu, Mi Kemalkeinu, Mi Kemoshienu, Nodel Eloheinu, Nodel Adonenu, Nodel Malkeinu, Nodel Moshienu, Baruch Eloheinu, Baruch Adonenu, Baruch Malkeinu, Baruch Moshienu, Atahu Eloheinu, Atahu Adonenu, Atahu Malkeinu, Atahu Moshienu, Atahu Shektiru, Avotenu, Lefanecha Ektoret Asamim. We rise for Aleinu. Aleinu l'shabeach ladon hakol, l'teid gedula liyotzeh breshit, shelo asanu ki goyei haratzot, v'lo samanu ki mishpechot adama, shelo sam chelkeinu kahem, v'gar aleinu ki chol hamonam, v'anachnu korim, u'mishtachavim, u'modim, lifnei melech, Malchei Amlachim, HaKadosh Baruch Hu, Shehu Noteh Shamayim, V'yosei Haaretz, U'moshav Yikaro B'Shamayim Mimal, U'shchinatu zo, B'gavhei Mehiromim, Hu Eloheinu Ein Od,
Emet Malkeinu Efet Zulato Kakotov B'Torato V'yadata Yom B'Shevota El Levavecha Ki Adonai Hu Elohim Bashamayim Mimal V'al haaretz mitachat einod al kenekab. V'nemar vaya Adonai lemelech al kol haaretz Bayomahu Yeh Adonai Echad Ushemo Echad Echad. Morning, page 184. V'yikadash Shemei Rabbah, Ve'alma Divrach Gerutei, V'yamlich Malchutei, V'chayechon, V'yomechon, V'chayei D'chol Beit Yisrael, Ba'agala, V'zman Kari, V'yimru, Amen. Yehi Shmei Rabbah Mevorach, Le'olam U'me'al Maya, Yitbarach, V'yishtabach, V'yipar, V'yidromam, V'yitnaseh, V'yithadar, v'yitalev, v'yitalal, shmei d'kudashah, brechu, leila, min kol, berchata, v'shirata, tushbachata, v'nechamata, damiran, be'alma, v'yimru, amen. Yehi shlama rabba min shemaya, v'chayim aleinu, v'al kol Yisrael, v'yimru, amen. Oseh shalom b'imromav, hu yaseh shalom, aleinu, v'al kol Yisrael, v'yimru, amen. Shabbat Shalom. You may be seated. Just some quick announcements. Tonight is Slichot. That is the penitential period, which introduces really Yamim Norim, or the high holiday season. We're doing our Slichot service this year in conjunction with Temple Beth Torah and Temple Beth Shalom and Shelter Rock Jewish Center. So Beth Torah is hosting this year. They're on Cantiac Road in Westbury. 8:30, they're serving drinks and dessert, and the program will probably begin around 9-ish, thereabouts, 9:15 at the latest. And the rest of the week, services are regular times over Zoom, 9:30 Sunday, 6:15 all week. The exception will be Thursday morning. We're doing again in person. We're trying to work our way slowly, maybe quickly, back into weekday morning services. So we have a family coming for their tefillin service for their son's bar mitzvah, and we're going to be doing it at 7:15 a.m., which is what the time we used to do it pre-COVID, 7:15 a.m. in person in the small chapel. So if you're joining us, join us in person at 7:15 a.m., but it's the regular times the rest of the week. And this coming Shabbat, a week from today, we'll be celebrating the bar mitzvah of Aaron Bratchbis. It's the last OWC bar mitzvah of the Jewish New Year. And then what do we have Sunday night? Do we have anything next Sunday night? It's Rosh Hashanah. So candlelighting is around 6:15. Services will be in the small chapel. We encourage everyone to come. And of course, Monday and Tuesday services are 9:30 a.m. And if you haven't done so, please call the office Monday morning, or you can even go online to take care of any bills or payments or anything like that if you want to get your tickets. The physical tickets are coming in on Monday, is that correct? Yes, the physical tickets are coming in on Monday, so you can go by anytime between Monday, the office is open between 9 and 5, and pick them up, and Friday until 2 p.m. Our president, Weingarten, is going to add, might say something that is erroneous. So. No, I'm just going to make a very general announcement. With the good morning, Shabbat Shalom. With the high holidays coming, there is a lot of email that's going to be coming out next week with instructions about picking up tickets, instructions about settling your account if you haven't done so yet, and all kinds of information about the upcoming Chagim. So please read your email. If you are not receiving email from the shul, especially this week when you should be bombarded with email, please call the office, because that means we do not have a correct email address for you and you will not get the information that you need.
If you do not have an email address, also please call the office so that we are sure we are communicating with you in some other way. That's all for now. That's all for now. Yes, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. And just a reminder, Tashlich will be the first day of Rosh Hashanah at the Old Westbury Gardens, as we've been doing the past few years, meeting by that lake at 4:30 p.m. Any questions? Anything I missed or didn't say, or any questions about anything? No? All right, everyone is good? All right, we're going to do Adon Olam and then Kiddush and Hamotzi. Thanks for everyone for joining us on Zoom. Sheldon, why don't you choose a tune for Adon Olam, page 187, that you like? Adon Olam, Asher Mahalach, B'terem Kol, Yitzir Nivra, Li'et Nasa, B'chefso Kol, Azai Melech Shemo Nikra, V'yacharei, Kichlot HaKol, Levado Yimloch Nara, V'hu Aya, V'hu Oveh, V'hu Yiyeh B'tifara, V'hu Echad, V'yein Sheni, Laham Shilo L'achbira, B'li Reshit, B'li Tachlit, V'lo Ha'oz V'ha'misra, Adon Olam, Asher Malach, B'terem Kol, Yitzir Nivra, Li'et Nasa, B'chefso Kol, Azai Melech Shemo Nikra, V'hu Eli, V'chai Goali, V'tzur Chevli, B'yetzara, V'hu Nisi, Umanosli, Minat Kosi, B'yom Ekra, B'yado, Avkid Ruchi, B'yeti Shan V'ayira, V'yim Ruchi, Kiviyati, Adonai Li V'lo Ira, Adon Olam, Asher Malach, B'terem Kol, Yitzir Nivra, Li'et Nasa, B'chefso Kol, Azai Melech Shemo Nikra. Please come forward and join us for Kiddush and Hamotzi. Is that wine grape juice? Yeah. Vishamru b'nei Yisrael, elech ha'Shabbat, lasot et ha'Shabbat negdot ha'brit olam. Vishamru b'nei Yisrael, elech ha'Shabbat, lasot et ha'Shabbat negdot ha'brit olam. Mini Megad Yisrael, oti le'olam, oti le'olam, oti le'olam. Vishamru b'nei Yisrael, elech ha'Shabbat, lasot et ha'Shabbat negdot ha'brit olam. Asher sheni masad na'asad na'et ha'shamayim ve'et ha'aretz. Vishamru b'nei Yisrael, elech ha'Shabbat, lasot et ha'Shabbat negdot ha'brit olam. U'shviyom ha'shvi Shabbat v'yinafash, Shabbat v'yinafash, Shabbat v'yinafash. Vishamru b'nei Yisrael, elech ha'Shabbat, lasot et ha'Shabbat negdot ha'brit olam. I'll tell you what, Sheldon, you did such a wonderful job. You want to lead us in Hamotzi? Today is, unfortunately, I'm sorry, there's no Kiddush today, it's just the Challah. What would you guys think today? Amen. Amen. Baruch atah Adonai Eloheinu melech haolam, hamotzi lechem min haaretz. Amen.
Who would like to join us for L'chaim? Yes. Who would like to join us for L'chaim? By the way, Sean, just What about Yosef? No? Does everyone have who wants? That you want? Sandra, Stephanie? Fine? Just one. One. All right, so this is to healthy children and to grandchildren. To healthy children and grandchildren and to Israel. That's in the year. Baruch Adonai, Shalom, Shekol, Yedivo. See you later, Yofa.